Yawkaq caeqdzae byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda, nuishar nuizanq jeq, nuishar nuizanq dawqtawv, Yeqsur yawdzae jir mae, nuisar yaq jeq Yeqsur biflaf. Ngaqtsaq-anr byanluf jaceuq, maeqshawq tsawrmyanr ghaq, nawq nuima maeqshi ngar nyaef-awr jaceuq ma. Nawq lawr meuq lar maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur daefzir largawr, daefzir largawr nuisar lawrbaq, ngaq nuima lafkhoer yoe-anr laer daefzir largawr, daefzir largawr nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-anr laer jaceuq, jaceuq cardawq ngar jawr ma, uqtaf cardawq ngar jawr ma-aer, uqtaf uqdov nuima shaqzanq dawqtawv bif-eu tiqpov sheq, daefzir lawrgawr nuisar lawrbaq, ngaq nuima lafkhoer yoe-anr laer, daefzir lawrgawr nuisar lawrbaq, ngaq nuima lafkhoer yoe-anr laer jaceuq, jaceuq cardawq ngar jawr ma, uqtaf cardawq ngar jawr ma-aer, uqtaf uqdov nuima shaqzanq dawqtawv bif-eu Kali Miqyaer pyeuf, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq yawsanr, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq yawsanr, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq yawsanr, nymq nae maqshir teqzir, haleluya, nymq nae maqshir teqzir. Sanqpaq yawhuiq-anr jaceuq, Sanqpaq Miqyaer maqshir tiqzir daef, mirkhanq za-eu Sanqpaq mae, daefluf-eu Miqyaer mae, haleluya, daefluf-eu Miqyaer. Tiqpov sheq, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq yawsanr, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq yawsanr, Kali Miqyaer pyeuf mirtsaq yawsanr, nymq nae maqshir tiqzir, haleluya, nymq nae maqshir tiqzir. Sanqpaq yawhuiq-anr jaceuq, Sanqpaq Miqyaer maqshir tiqzir daef, mirkhanq za-eu Sanqpaq mae, daefluf-eu Miqyaer mae, haleluya, daefluf-eu Miqyaer mae, daefluf-eu Miqyaer, daefluf-eu Miqyaer mae, haleluya, daefluf-eu Miqyaer mae, haleluya. Arlawq, haeqgar paw jawr teu, arlawq, daefluf-eu Miqyaer mae. Aqli khawfni arlawq, teumirnae Miqyaer mirnae jaceuq-eu laer aer-eu jeq-aq, tersar taev maqngeur-eu aerkhawfni, aqkuir aqlaf aqdui kharjav-eu yawqjeq navluf Miqyaer nae bae tsofnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer mirnae jaceuq-eu geur-eu mae arlawq. Teumirnae haeqgar baenae tiqkawv lof guilar ma, mawrlar mya laq. Jaceuq deuvma 103 deuvyaq 8 tiqkawv lof guilar ma arlawq. Yahweh Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr guiqlanq yawdzanr byan-eu mae. Nuima paer-eu maqkawr-aer, ghawqshaq gaq-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Ngeur mae, ngeur mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer. Aqdui-anr baenae ghawqshaq gaqnaeq laf-eu Miqyaer, gaqnaeq laf-eu Miqyaer. Aqdui mrlaeq sharlaeq-eu lawrkhawf ni Miqyaer-aq, nuima paer-eu maqkawr-aer, ghawqshaq maeqter gaqnaeq laf-awr nae, aqdui-anr baenae cawba naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Ghawqshaq gaqnya ni nawq uqduq tanqluf ma. Nawq-euq maeqshi lar jaceuq luf ma. Ngaq paw teuq dm-awr, ngaq nuima taqnyiq-awr, nuima ghawrmawr nawr damnaeq ma. Ghawqshaq gaqnya ni, ghawqshaq gaqnya ni nawq uqduq tanqluf ma. Nawq-euq maeqshi lar jaceuq luf ma. Ngaq Ngaq paw tseudmq-awr, ngaq nuima tsaqnyiq-awr, nuima ghawrmawr nawr damnaeq ma. Haleluya. Haleluya. Jaceuq-eu jeq nawq-eu pyeuf mae. Miqyaer-or, ngaq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqjeq nawq-anr jaceuq ma. Ghawqshaq gaqnya ni, nawq-euq uqduq tanqluf ma. Nawq-euq maeqshi lar jaceuq luf ma. Ngaq paw tseudmq-awr, ngaq nuima tsaqnyiq-awr, nuima ghawrmawr nawr damnaeq. Haleluya. Haleluya. Jaceuq-eu jeq nawq-eu pyeuf mae. Miqyaer-or, ngaq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqjeq nawq-anr jaceuq ma. Haleluya. Haleluya. Jaceuq-eu jeq nawq-eu pyeuf mae. Miqyaer-or, ngaq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqjeq nawq-anr jaceuq ma. Haleluya. Jaceuq-eu jeq nawq-eu pyeuf mae. Miqyaer-or, nawq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqjeq nawq-anr jaceuq ma. Ngaq-euq tiqjeq nawq-anr jaceuq ma. Aqmeq, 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 aqmeq. Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr baenae jaceuq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf nawq-anr baenae jaceuq ma. Nawr-aq jaceuq paq-aer geur-eu Miqyaer mae. Ngamaf-anr baenae ghawqshaq gaqnaeq laf-awr nae, ngamaf-anr baenae gaqnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiq mya. Aqda Miqyaer-or, hae, ngamaf-euq nuima lafkhoer nae nawq-anr baenae jaceuq ma. Nawq-anr baenae jaceuq ma. Nawq-anr baenae uqduq tanq ma. Miqyaer-or, nawq-anr tiq ghaq taef-aer uqduq tanq ma. Nawr-aq baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-awr nae nawq-anr baenae uqduq tanq geur-eu mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Aqmeq, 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 aqmeq. Tsaq tersar nar ngae, nuijeq-anr byaev ya-awq nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima taqner, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq navmaqtser poer-eu jeq, nawr ngar nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-eu nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr aqdui uqduq tanq ngeur ma nae, ciqpoer ciqgor nae, ciqhoer ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae jeqheu ciqmanr ma Yeqsur. Yawgor dzawrjeuq Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-anr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanq ma. Ngar nuima nawr lawqnaeq ma. Cardawq navmaqtser ghoe-eu jeq, nawr ngar nuima za mawf-eu mae. Nawmaf lavgar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-eu nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar daef uqduq tanq deuq ma nae, ciqpoeq ciqgor nae jeqheu ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae jeqheu ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar daef uqduq tanq deuq ma nae, ciqpoeq ciqgor nae jeqheu ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae jeqheu ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae jeqheu ciqmanr ma Yeqsur. Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or. Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr baenae iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Nawq-anr baenae hawtsov taq-awr nae jawrluf ngae, jawqlawr jawrlawr jav-eu jeq nae bi gheu pyawr taq-euq lawq nar khawfni, Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr baenae iqbax pyaeqnaeq laf siq. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr tiqghaq taef-aer ngamaf hawtsov taq-awr nae nawq-eu gar yawmuiq-aer mr dov laf nyani, Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr baenae cawba naeq laf siq. Aqda Miqyaer-or hae, jawqlawr jawrlawr jav-eu jeq baqdanae nawq-anr baenae maqhawtsov nyani, bi gheu pyawr taq-eu, tiqjeqpaq nae bi gheu pyawr taq-euq tsawrhaq dzawr lawr nar khawfni, Aqda Miqyaer-or hae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae nawq-anr baenae hawtsov larni hae, nawr dawq bifnaeq lawr siq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawr-aq, nuima lafkhoer haw-awr nae caenaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Tsawrhaqzaq nae maqmuiq nga, maqnya nga, maqdzawr nya laer aer-eu lawr khawfni, Miqyaer-or, nawr-aq nuima lafkhoer haw-awr nae tserdov-awr nae bimr naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq zawr duimaf-aer gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu lawr nga. Haeq gar baenae jawrluf-eu tiqghaq nav nar, nuinyir nyir luf-eu maqngeur nar khawfni tiqjeqpaq maqmr nya nya, maqjanr nya nya, ngaq-anr baenae ardzaeq-aer bafdav taq nya, kaqtiq lar nya laer noeqluf-awr nae jawrluf-eu tsawrhaq jawrluf nar khawfni hae, iqnan nae tafnar Miqyaer aernya, khoer-aq, ngaq nae nawq-anr baenae tsaqtsov-awr nae bimr-eu laer ghae-eu jeq pyeuf-eu ma laer dawq heulof-aer bifnya. Teumirnae guvguv-aer taqpar jawr, noeqshaq noeqshaq-aer taqpar jawr, Miqyaer nae dawq bif-eu lof-aer nawr Miqyaer nae gar tiqkmq lof-aer mr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe ngae tiqjawr, Miqyaer-aq maqmr pyeuf nya tiqjeq maqjav. Khoerlof durni, iqnan nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq dawq keuvle-eu yawduq baw nar, heu-aq Miqyaer nae ngaq-anr baenae tsaqtsov-anr nae bimr-eu nga laer yawduq baw-awq laer, heulof-aer ghaq bif-eu ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya. Aqda Miqyaer-or, nawq nae ngamaf-anr baenae gaqnaeq laf-eu jeq-anr ngamaf maqgui jircoer nya, maqgui jircoer nya, maqgui jircoer nya. Aqda Miqyaer-or, hae, ngamaf-euq nuima lafkhoer marbyawf baw-awr, maeqhu paw maqle tsaf nya-eu lawqnar khawfni, nawq-euq gaq-eu jeq nae lavghoe naeqlaf siq. Nawq-euq gaq-eu jeq nae lavghoe naeqlaf siq. Nawq-euq gaq-eu jeq nae lavghoe naeqlaf siq. Nawq-anr jeqhuq pov-eu tsawrhaq-anr nawr guiqlanq bif-eu ma laer aer-eu lof-aer, nawr-eu guiqlanq keuvle taef-a laer jan ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Hae, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-or, heugar heuhanr lafkhoer nae khar pyeufluf-eu yawqjeq navluf, nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Nawr nuisar of-eu jeq bi keuvle lawq, nawq-euq laqkhaq caer-eu jeq bi keuvle lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq nar lawq. Yawqha navluf nuikar nya mae arlawq. Nymr nar, saqlaqma burdawv baenae aryamq bifnaeq ma arlawq. Miqyaer-euq maeqshi arlawq. Myavbi dov-eu jeq zawr hawmuiq-eu jeq pyeuf mae maqaer de. Lawmaf tov jan ma-awr. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr, Miqyaer nae aqduimaf-anr gaqnaeq laf gar noeqmawr nae, myavbi dov-eu teu shafdawr paq-aer ghae-aer jeq maqngeur-a de arlawq. Ngamaf-euq saqlaq aer-a, Miqyaer-anr maqsiq nyani, zir damq-awr nae Jarlif maqjawr-eu khoer-aq, เป็นนักเลง นักเลงโต ตีลันฟันแทง หลั่งเลือดไม่หลั่งน้ำตา jeq. Duq bi deq paev siq yoer yoer laer daqdaq caw myav bir tiqjeq maqdov le-a jeq. Aerkhawf, yaerbof dzaw-ir-awr Yeqsur Kali-anr siqnya lar nya-a. Tsawrhaq daqlof-aer maqdur ni khawf ngoer nya nya laer-a. Myavbi laef laer dovle-eu khoer, arlawq, nuima Miqyaer nae lavnanq naeqlaf-euq mirnae lawr. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq nymq-mr 1 Gawrliqtu deuvma 2 tiqpov pannaeq laf sher. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 2. Yawqha navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq maqsiq de. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr khawf ni-aq, arlawq, dawqcawq puq ma. Oejeq iqnan aqma Nancy-euq aryamq pyeuf-a arlawq nar, aqma Nancy jawrshar maqdov nga arlawq. Nymrnov khawf ni-aq, aqduimaf aryamq zmq-awr nae guiqlanq shar caw mawf mir-a. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 2 pandzeur maqlor. Mawr maqlaq. Oejeq ghawqmyani bi gui-eu aer maqngeur maqaer de arlawq. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 2. Mawrjir taef-a laq. หัวข้อดำๆ yawnav nav laer หัวข้อ uqdzan dzan ma khoer aqjeq laer aertaq nga. Arlor, ma laer-aq, marjawv-aer nya. Mawrjir maqlaq, uqdzan yawnav nav ghae hmq taef-aer, tiq nyiq smr. Aer, paw maqjawr mir-aer jeq nya. Tiq nyiq smr. Kali shirdan-euq garkawv, arlawq, Kali shirdan-euq garkawv. Kali shirdan-euq garkawv. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 2 lafkhoer Yeqsur Kali shirdan-euq garkawv Aqjox jov la, aqjox jov la. Aqjeq aqduimaf-anr aqjox taf la, ngeur jeq bof-anr taq. Arlawq nar, maqghovshaw nya-eu, aqjeq mirnae maqghovshaw nya-eu, aqjox ghae-eu tsawrhaq maqghovshaw nya-eu laer jir nae aertaq. Arlawq, teumirnae aqduimaf iqnan haqgar uqdzan yawnymr nymr laer janr taq ma. Arlawq, yamq uicuiv taeq mirnae yawnymr nymr laer janr ma. Aqduimaf ghovshaw nya nae ngar ghovshaw lof-aer, arlawq, tsawrhaq smr jeq laer uqdzan taq-iq. Arlawq, tsawrhaq smr jeq laer uqdzan taq-iq. Aqyuif aqnyir deuq, haeqnymr heugar aqduimaf dzaw jeq dzaw kawv maqur-ir-eu khoer, gawqyawf tiqpov parbi yawf mawf nya siq. Guiqlanq huiqma arlawq, guiqlanq huiqma. Maqawq yar turnuir turnuir laer ghae-aer teu tiqghaq nav pawqtsuif nar jeq nar laer ghae mae arlawq. Aerkhawf ni-aq, nuir taef-aer nuir nar khawf kuir puq lar nya. Maqngeur nya lof gar kuir heu laer puq lar nya-ar cuiv yawfcawq laer ghae-aer heulof-aer janr taef-a arlawq. Nymr bi yawf-eu heu-aq aqduimaf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer guiqlanq shar mawf nya tersar lawf lawf-aer arlawq. Aqma nae sir jawrshar maqdov nga. Nar ghawqmya ghaq heugar jawrluf-eu jawrshar maqdov nga. Guiqlanq shar caw-awr nae taqler mya maqgar lar mya laer aer iqnan keuvni dzaw naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Miqyaer-euq baoq nawq lafkhoer jav mae. Aqduimaf guiqlanq shar caw kar-eu ghawqmya ghaq uqduq nar tsaeqtanq nyawq kuqbyanq nar-eu heu shaqluf nga. Ghawqmya gar ไวรัส heu hmq javluf nga. Arlawq teumirnae aqnymr aqduimaf siqnya-eu lof nar beu, aqma nae sir nga lawr pyaqluf-eu arlawq nar, haqgar jawrluf-eu aqduimaf cawqcawq khawf nae-a, guiqlanq shar caw kar-eu, Miqyaer-or nawr lavsav taq naeqlaf laer lawr heugar-euq aryamq heu zmq-awr nae, aqduimaf tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw ma laer kur caw ma lawr. Tersar lawf lawf-aer guiqlanq shar lar kar-eu deuq, Miqyaer-or nawq-eu tsawrmyanr jaceuq-eu ma. Zawr muiq-eu nanrghanr aryamq tiq yamq ngamaf par za-euq ma. Miqyaer-or guiqlanq huiqma de. Nawr-aq, yawqjeq navluf-anr bae-euq Miqyaer, yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu Miqyaer, naef-anr ghaqler, shir-eu jeq-anr ghaqler, nargawr dawqtawvluf-anr ghaqler-eu Miqyaer, Miqyaer-or nawq-anr ghoe ma de. Aqnymr jawrshar maqdov luf-eu aqma nae sir gharduq nawq aqlaf bafdav-awr nae lavsav taq naeqlaf. Noeqkeuv mir-a Miqyaer-or, noeqkeuv mir-a. Aqma nae sir aqyawf nae nawr jawr nae hawsav naeqlaf lawr. Khoernav maqtser nymr ngamaf-euq maernmr ghanrcae tiqghaq navnav aqgeu dzerdzaq-anr pyaqluf narluf la, aqgeu dzerdzaq-anr guirdeuv deuvluf la, iqnymr nae taqler luf, iqnymr nae taqler luf, Yeqsur-euq Kali-euq tsawrmyanr nae taqler luf, taqler luf, Miqyaer-or, nawq-anr nae lavsav-eu jeq bi keuvle lawr. Nawr-aq Yeqhowa Raqfa nargawr bi taqler-eu Miqyaer mae. Teumirnae Miqyaer-or, haeq noeqkeuv ma de. Aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae narluf gawrluf-eu jeq-anr daqluf-eu la? Miqyaer nawr lavsav taq naeqlaf, nawr lavsav taq naeqlaf, nawr lavsav taq naeqlaf. Ngamaf nawq-anr ghoe ma, nawq-anr ghoe ma Miqyaer-or. Ngamaf nawq-anr ghoe ma, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Nawq-anr ghoe ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Aqmeq, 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 aqmeq. Yawqjeq navluf bae-euq Miqyaer-or nawr mae. Yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu ghaq Miqyaer-or nawr mae. Shir-eu jeq-anr bi ghofdaef lar, nargawr-anr bi taqler, saqdaq-anr ghaqler-eu ghaq Miqyaer-or nawr mae. Ngamaf nawq-anr ghoe ma de. Iqnan ngamaf nae yashar-euq heu, nar-eu gawr-eu deuq-eu gharduq ngamaf guiqlanq shar caw-eu jeq pyeuf-eu ma. Khoernav maqtser, ghawqmya dzerdzaq-anr nae guirdeuv deuvluf-eu deuq-anr khawf nawq aqlaf-anr anaeq ma. Miqyaer nymr jawrshar maqdov luf aqma nae sir maqaer, ngamaf maernmr cawq-eu gar jawrluf-eu deuq maqaer, nawq-euq aqlaf nymr nae toeqciv-awr bi taqler lawr, bi taqler lawr. Jan lafkhoer Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Yawqnavluf nuikhanr nya mae arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. 1 Gawrliqtu deuvma 2 lafkhoer Yeqsur Kali shirdan-euq garkawv laer aertaq-euq uqdzan. Arlawr, guiqguiq ir nar, aqjeq aqjox-aer nga laer mawrlar mae arlawr. Yawma ma laer tsawrhaq smr jeq laer uqdzan taq-awr nae, arlawr, aqduimaf naeq-aer ghaq yurgeuf lar mawf nya. Heugar jawrluf-eu tsawrhaq smr jeq taef-aer maqjawr paq. Aqli tiqjeq aqbur tiqjeq laer jawr nga lar yawteq. Ngeur mae laq? Arjeq arjeq-aer sawr nar aer ma. Mirtsaq khoertav tsawrhaq mya jeq jawr-aq aqyuif nyir deuq. Uqshoe gar maeqlar-eu saqlaq oer ghaq jir ni lawr. India mirkhanq-anr armyav jeq ภาษา jav jeq laer. Aqduimaf ภาษา tav-aer laer nae-aq, arciv ghovshaw lar siq. Khoerdeuq ngaeq aqduimaf ghovshaw lar. Aqkaq arkeur teu jir ni ghovshaw lar siq. Mawf ghovshaw lar-aer khawf, คนเหนือ คนเมือง คนไทย aqjeq-awq ni ghovshaw lar jir-a siq. Aerkhawf aqcawq-aq mawf ghovshaw lar laer lof-aer siq yasiq ma lawr lawr. Teumirnae mirtsaq khoertav tsawrhaq 10 jeq 1 jeq jawr-a. Yawqnaf yawqpyur yawba yawner aqjeq jeq ghawqmya jeq jawr mir-a lawr. Armyav jeq par jawr law khawf, aqjir ngir aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav aqcawq nae วิจัย dov laf ngae, tiqjeq durler khoer aqjeq nga aernar, อะไรรู้ไหมคะ อะไรรู้ไหมคะ Shiq. Ngeur mae. Paqlaq mirkhanq-anr-euq tsawrhaq heugar-anr shirlar nae shirler maqshirler laer กรุ๊ปเลือด กรุ๊ป O loq nga jaer nar aqduimaf-euq bif nya. Aqduimaf-euq bif nya. Gaqlaq nav heugar narlar taq-awr กรุ๊ป A loq nga jaer nar aqduimaf-euq siqdawv nya nga. Aqcawq meuq-eu ir taq-awr nae aqduimaf jir lof shaq nar aqyawfmaf siqdawv nya nga. Shiq, ใช้ได้ทั่วโลก heugar aqjeq mawrlar nga. Aqjeq mawrlar nga. Miqyaer-euq lafzar. Miqyaer bae-euq teu yawqghaq navluf-anr tiqkawv dini bae maqaer haqgar nae mawrlar. De, arlawq di aer ha tiqkawv lof-aer gor tiqkawv lof-aer di ghaq aer-eu maqngeur-a. Khoer khoer-aq tiqtiv nga lawr. Arlawq, tiqghaq nae maq lavpar nya-eu heu tiqjeq jav nga. Tiqghaq nae maq lavpar nya-eu nanrma bala jav nga. Nawr khoftof lavtof tof nya-eu nga laer-a khoer, nanrma khoer paw dovlar-eu paw bi ir nae paw dovlar maqjanr nya. Uqyaer yaerle-eu aryaq-anr taq yaerle laer nawr maqaer nya nga. Heu-aq Miqyaer nae bae ความยุติธรรมที่พระเจ้าให้กับเรา Miqyaer pyeuf-eu jeq. Arlawq, teumirnae tsawrhaq smr jeq laer aer-eu heu-aq, iqnan aqduimaf dzawgeuf lar ma laer aer-eu heu-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, heu smr jeq-anr nae nawr hawr ngar aqgeu jeq-anr tsergeuf paq nya laer dzawgeuf lar ma. Arlawq, tsawrhaq smr jeq, arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, heugar aertaq-eu tiq, shiqshaq paw-euq tsawrhaq, shiqshaq paw-eu tsawrhaq Kalizaq maqngeur-eu deuq jeq. Kalizaq maqngeur-eu, heu-aq tsawrhaq ardanq bae-eu jeq. Shiqshaq paw-eu tsawrhaq Kalizaq maqngeur-eu. Kalizaq maqngeur-eu aernar Miqyaer garkawv siqnya mae laq? Tiqghaq navnav siqnya dur aerkhawf maqhageuf-eu lawr. Tiqghaq navnav maqsiqnya-awr maqsawq-anr cae. Aqda saqlaq lor Vietnam mirkhanq-anr guiqlanq dawqmaeq ler-euq Yeqsur aer-eu teughaq nawq-eu kanr jawr-a laf laer, nawmaf meuq-eu jawr-a laf, nawq maernmr le laf narhaq lar jeq taq. Heudeuq beu maqsiqnya nga lawr. Aerkhawf siqnya-awr nae maqhageuf-eu tsawrhaq jir jawr mae, aqur jala nga laer. Arlawq, haeqgar-anr 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 2 deuvzaq 14 lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf Miqyaer-euq saflar-anr taf-eu deuq-anr maqdaef pov-euq tsawrhaq maqhageuf nya-a. Aqjeq garkawv maqhageuf nya-a. Aqjeq garkawv maqhageuf nya-a maq-awr. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv, awqshoe aer mae-awr Yeqsur Kali kamq shir-euq garkawv laer mae lawr. Heukawv maqhageuf nya nga. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq saflar-anr taf-eu deuq-anr maqdaef pov-euq mae. Ngar heulof-aer aqduimaf naeq-aer heulof-aer ja sawr ngae tiqjawr aqduimaf sharnoeq kar-euq ngar. Miqyaer-euq saflar-euq lafkhoer daefpov daefpar-euq mir-a laf heu laer lawr. Arlawq, khoerdeuq-aq aqyawf-euq gharduq aqdzawq argan-euq dawq lof-aer pyeuf-awr, aqyawfmaf garkawv heudeuq-anr maqghov shaw nya-a. Aqjeq mirnae aernar, saflar paw tserpav bipav nya-eu tsawrhaq taef-aer heudeuq-anr ghovshaw nya-eu mae. Heudeuq laer aer khoer-aq kakhof-eu jeq garkawv, Miqyaer-euq ghoer gaq-eu jeq garkawv, Yeqsur Kali kamq shir-euq garkawv, buq-ir-eu garkawv, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu Kalizaq maqngeur-eu deuq-aq maqghov shaw nya nga, maqhageuf nya nga. Arlawq, heu-aq tsawrhaq smr jeq gar nae ardanq bae-eu jeq, shiqshaq paw-euq tsawrhaq Kalizaq maqngeur-eu deuq, Kalizaq maqngeur-eu deuq. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, maqghov shaw nya nar maqghov shaw nya, tavtir maqghov shaw nya-eu deuq jawr nga. Ngamaf kaq-anr, ngamaf nar kawvlawr naeq-aer jawrle, kawvlawr myaqmyaq-a. Nar ngamaf aqkaq aqkeur laer ciqciq jawrkeuq taq-ir. Aqnymr-anr ngamaf deuq baerlar luf-a nar, yawmaf deuq cuivle luf nga. Nar khoerngae หนังกลางแปลง laer jav nmr khoer วัด gar bae lawr. Nar ngamaf aqca, ngamaf aqca nae naq-anr panlar-aq le. Teu hmq mae, Yeqsur Kali garkawv lawr. Nar pulanr siq uiqlar nae haw mae khoer-aq, nar มันถึงฉากที่ Yeqsur Kali-anr diq mae lawr-awr. Juif-aer nar, or, paer tiq nyanq parlar pavleur-ar nar laer aer hawsaef mae aqyawfmaf lawr. Aqyawfmaf maqghov shaw nya-a. Nar พยายามอธิบายว่า heu-aq Yeqsur Kali kamq shir le-awr, or, ghaqnya kawv car deur tiq khaqnav nir nir mar mqdir mqdir laer aer lawr aqyawfmaf nar. Mawrlar-eu jeq-anr. Aerkhawf maqghov shaw nya. Maqghov shaw nya nar, ardu khaef-ir aqyawfmaf nae ardu khaef taf-ir nar beu laer guiqlanq shar nga. Aqduimaf Kalizaq nar lawr ngar guiqlanq laer shar-iq le. Ngar guiqlanq shar gar aqyawfmaf hawluf-a laer maqdur-aq nga. Dzaqluf mae laer heulof durluf nar hawtsov taq nae jawr lawr nga. Shar ghaq nar, oejeq aqyawfmaf dawq-anr nae aernar, ngaq-anr tsawrmyanr burdawq laer kur mirnae lawr, iqdawr laer kur nga bae nar, iqdawr laer lawr. Iqdawr, มึงเขาจะกินข้าว กูเตือนนี่ รับตาอธิษฐาน อีกกะลอดกา laer narhaq lar. Laer nae maqnga jer. สู่เขานี่หนอ laer, เดี๋ยวหมากัดไปกินนี่ nyar dav-ir laer aerlar mae nga bae lawr-iq. Aqkuiq nae caev-aer nae dzaq-aer nar aqjeq janr paq nga laer. Nar, haeq heu-aq aqyawfmaf-euq khoerjeq lawr, maqghov shaw nya-eu. Jawrnar nga nar guiqlanq shar khoer jir, or, วันที่นี่ mq กินข้าวกา ghaq lawr narhaq lar le. Gar maqmr nga laer lawr. Maqghov shaw nya-eu aqyawfmaf gharduq nar, วันพระ ghawq gar mr beu nar aqyawfmaf nar khoer taqghaq-aer ghaq nar taqghaq-aer ghaq nar ir beu nar aqduimaf nar beu jawr mir-a lawr. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsiqshawr-eu arnan pyeuf mirnae lawr. Aerkhawf aqyawfmaf gharduq maqghov shaw nya. Arlawq maqghov shaw nya. Heu aqjeq mirnae nga aernar, saflar-euq lafkhoer maqdaef pov maqdaef par-eu. Nar heu lof-aer tsawrhaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni-aq, aqsur ghaq-anr dar nga. Aqduimaf-anr dar. Nawq-anr ngaq-anr dar. Haeq gar nuirluf-eu heu-aq, Yeqsur Kali nawq-anr kur-awr tser-euq jeq pyeuf nga. Sharnoeq sher. Nawq-euq pu, nawq-euq gardzer nawr siqnya-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-euq garkawv maqya gaq keuvni maqsiqnya-eu aqsur ghaq jawr la? nawr เริ่มต้นประกาศได้หรือยัง Danqbae-awr nae, Miqyaer nawq-anr gaq mae de laer taef-awr danqbae-awq lawr. Aernya nga khoer, nawqha aer danqbae hawsher. Aer danqbae-euq ngeur nar, siqler mae nawq. Aer danqbae-awr aer-eu ngaeqngae ir nar lawr. Teugar ngaq-anr zaqdeuq sheuq-eu nae โรงพยาบาล gar ประกาศ ir-eu le. Guiqlanq bi shar caw lawr. Nar-eu deuq-anr bae guiqlanq shar caw, guiqlanq shar caw nya mae laf jeq mae laf laer sheuqsheuq ir. Armur bir nae ir, aqjeq bir nae ir. Nar ngaq nae aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar caw naeq-aq, piqtiq pir guiqlanq shar caw naeq-eu laer guiqlanq shar ghaq nar, Aqmeq laer ghaq nar, สาธุ laer nae lawr. Yawqjeq navluf aqyawfmaf Miqyaer ma laer aer nga-eu deuq jir ni tiqjeq-aer. Nargawr nae ja ja ja-awr, awr, marpyeuf nya ir gar, marpyeuf nya ir gar laer aer mae, aqpiq-aer piq jir ni. Nar teugar mirnan khof hawr-eu Christmas dawqcar car-eu mrmyawf anq piq teugar jir ni. Guiqlanq shar caw naeq nya mae laf laer aernaeq le. Shar caw naeq nya mae, shar caw naeq nya mae aernar, แล้วป้าต้องทำยังไงอ่ะลูก ป้าต้องทำยังไง Aqjeq ya jan laer lawr. Nar tiqjeq maqjanr ghaq aernaeq guiqlanq shar caw nar ghaq ma laer nae gawr อธิษฐานเผื่อเขา แล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้า Aqdui ha mrnya jeq mr-awq. Pyeufler ni mr-eu ghaq sur-aq, Miqyaer, Miqyaer, arlawq, ghawqmya pov hawdzeur nya, aqduimaf lawr hawdzeur, hawdzeur nya. Miqyaer-anr siqnya Kalizaq nae nar Miqyaer garkawv ngaeq-eu teu-aq yawawq mya, ghovshaw hawr ghovshaw ngaeq mirnae. Aerkhawf maqghovshaw deuq naeq-aer ngaeq-aer teu-aq civ yawshaq nya. Aerkhawf maqmr nya-eu jeq maqngeur ya, aqyuif nyir deuq teumirnae ngar ghaq bif mawf mya. Haeq heulof-aer maqghovshaw nyani gar banq banq-aer taq-euq ghawqmya ghaq jawrluf-a. Aqduimaf-euq garkawv-anr heu-anr aqur jala nga or-e laer hawluf-eu ghawqmyani jawrluf nga aermawf-eu geuf le. Heu aqjox-aer tsawrhaq nga nar tsawrhaq naqba tif jeq shiqshaq paw-euq tsawrhaq Kalizaq maqngeur-eu. Arlawq, shiqshaq paw tsawrhaq Kalizaq maqngeur-eu. Nar nyiq jeq tiqjeq aqyuif nyir deuq, shiqshaq paw, shiqshaq paw byawq-eu tsawrhaq, shiqshaq paw byawq-eu tsawrhaq Kalizaq geuf-eu tsawrhaq, geuf-eu hawr pyeuf-eu aqjox beugar, geuf-eu hawr pyeuf-eu aqjox beugar jeq-a. Geuf nar beu laer geuf nar gaka-eu, geuf nar beu heu-awq geufluf-eu beu heu paerkhanq heu laqdi heu-awq geufluf-eu beu. Pyeuf-eu nar beu heu nga lawr haeq heu ngaq lafnoer nga heu nawq lafnoer maqngeur nga laer lawr. Pyeuf-eu geuf-eu hawr-eu pyeuf-eu heugar aertaq-eu shiqshaq paw byawq-eu tsawrhaq Kalizaq geuf-eu tsawrhaq jeq le arlawq. Heu hmq oekeuv nar, Yawqhar yawqha yawlanr daeq ni ya cawtser nya. Ngar heu Kalizaq taef-aer geufluf nya laq? Kalizaq pyeufluf-eu nya laq laer lawr. Ghawqmya ghaq, ghawqmya ghaq-eu daefzir de, gar yaerbof dzawle haw-eu deuq maqaer, arlawr, siqnya mawrluf-eu Miqyaer gar mr zaq deuq maqaer, shaq ngae Miqyaer-anr landaeq ni sharpov nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Miqyaer-or, heulof bifnaeq laf, heulof bifnaeq laf, heulof bifnaeq laf, heulof guiqlanq bifnaeq laf, heulof-aer lof-aer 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 shar-eu lof-aer za-euq ngeur nar, Miqyaer ngaer-a. Teu pyeuf-eu nya laq, geuf-eu nya laq? Geuf-eu nya-awr lawr. Shiqshaq paw byawq-eu tsawrhaq laer saqlaq lor byacaevni aertaq nga. Iqnan ngaq nae yurlaf-euq heu nar, saqlaq lor-euq pardmq gawr khawf ur mae. Arlawr tiqghaq-eu cev cev yurlaf-awr nae, aqduimaf nae ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma. Kalizaq geuf-eu tsawrhaq, arlawr, shiqshaq paw byawq-eu, shiqshaq paw byawq-eu, uqshoe naqba tif gawr Kalizaq maqngeur-eu Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq-anr khof-aer nar beu, aqyawfmaf gharduq nar, aqjeq khawf pyur, aqjeq khawf pyur, aqjeq khawf pyur zani pov heu-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya tsawrhaq. เงินคือพระเจ้า เงินคือพระเจ้า Nar Kalizaq geuf-eu tsawrhaq, shiqshaq paw byawq-eu tsawrhaq teu aqjox ghae nga aernar, aqjox ghae nga aernar, arlawr, ngaq-euq hawkhaeq taef-a de. Nymq-mr heulof-aer khmq taq ma. Ngaq-euq hawkhaeq taef-a, ngaq nae hawngae, mawrlar-eu lof-aer hawngae, Miqyaer gar mr zaq-eu lafkhoer khawf ni-a, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq geuf-eu geuf-eu law hawr ngaq or-e laer, aqbar heu mawrlar ni ghawqmya ghaq daefluf nga. Facebook lafkhoer heulof heulof shaq nya laer anr taq. Tserbymr tiqbymr maqbi dzaqnaeq laf nga laer anr taq. Kalizaq armur bif daq-anr maqmyaq nga laer anr taq. Gardzaq garkawv heu maqjav laer ngar aer-eu maqngeur. Aerkhawf saqlaq saqma deuq-or, nawr daq tov-aer taqanq. Maqnga laf? Saqlaq saqma keuvler-euq ngeur nar, สติปัญญาพระเจ้าให้มากกว่านี้แน่นอน ไม่ต้องไปโอดครวญ Ngaq gharduq nar de, maqtsaq nya. Tiqpov navnav ngar Miqyaer garkawv mrjawr heu aqcawq heulof-aer gar hawngae, ngaq-anr deuq lawr, byaer nae canpaq-aer ghae nya maqpar mrni. ถ้าเราเอาตัวเราไปเปรียบกับเขานะ Aqjeq mirnae aernar, ผู้รับใช้เราไม่ใช่ขอทานค่ะ ngar รู้สึกว่า ngar ไม่ใช่ขอทาน พระเจ้าเรียก ngar มาตรงนี้นะ Miqyaer ngaq-anr heugar kur-awr nae bijawr lef-eu heu de. พระเจ้าไม่รับรอง ngar ก็ยินดีตาย awr. Ngaq gharduq nar heulof nya. Miqyaer gar mr zaq-eu yawqghaq yawq gharduq nmr maqsiq. Yawqha tiqghaq taef-aer shaq-eu maqngeur nar, aqjeq aqjox shaq-eu, aqcawq maqmawr nya ngaq-anr Miqyaer mawrnya mae nawq. เราเชื่อแบบนี้เถอะ สุดๆ ไปเลย พระเจ้าก็จะพิสูจน์ให้เราเห็นแน่นอน Arlawr, yawqghaq yawq-anr maqnoeq mawrlar nya. Iqnan ngar laeqhmq ngae lawr, Miqyaer gar mr zaq teunav nar shaq nar jeq mir mr shaq-aer ma teu ngaq gharduq-aq, pov dzaq-aer lawq pov dawr-aer lawq ก็จบไหมอะ ไม่ต้องมาบอกอย่างงู้นอย่างงี้ มันกระทบหลายอย่างเนาะ Ghoer gaq-eu jeq tsaqler dzoerler-eu jeq jir ni maqmawr lar nya aermawf-eu geuf le. Teumirnae heugar jawrluf-eu deuq, arlawr ghaq bif le. Nawr Miqyaer gar mr zaq ma laer ngeur nar, Miqyaer-aq sanqpaq khoertav sanqpaq yawqjeq navluf-eu yawsanr nawq-anr guiqlanq bifnya mae. Aqmeq. Teumirnae heugar shiqshaq paw byawq-eu tsawrhaq Kalizaq geuf-eu heudeuq saevdzeuf aqduimaf taqpyeuf aermawf-eu geuf le. Arlawr, haeqgar shiqshaq-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer nuima tsaqni maqmr nya-a jeq. Lormav sanqbof deuvma 8 deuvzaq 8 lafkhoer, shiqshaq-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer nuima tsaqni maqmr nya-a laer. Ghawqcawv cawv-aer, haeq laer laejae-eu tsawrhaq jir jawr nga. Khaqdzerzaq ghaq awqbawq tawv geuf-awr, miqzaq ghaq saqlaqma bigeuf le laer, yawqdzer dzaq-anr navluf khmq-eu gharduq, heunav keuvni laejae-eu tsawrhaq jawr nga. เพื่ออะไร Tiqghaq paq-anr daeqluf law maqsiq. Aerkhawf ngaq-euq myavkhaeq-anr navmaqtsaq nya laer aermawf-eu geuf le maqawr. Miqyaer gar mr zaq, Miqyaer gar mr zaq, Miqyaer gar mr zaq nar, guiqlanq saflar paw artiv gorlarni ya laejae-a. Guiqlanq saflar paw-euq khoer muiqlar-euq ngeur nar, mawrdo paw aqtaqnoma laer muiqdov lef-a, mrjeq sarkawv paw aqtaqnoma laer muiqdov lef-a. หน้าที่ของ สบ ก็คือการเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดี arlawq. Teumirnae heughaq bif ma. Aqduimaf-euq nuima lafkhoer khawf heulof-aer taqnoeq naeqlaf. Aqnymr ngaq nae heulof ngaeq mir-a saqlaq ma teughaq jov-aer laer ngaq laer hawdoer tsawrhaq khawf jawr taef-a iqbax sharpyaeq ma de arlawq. Ngaq-anr heulof-aer mawrlar nya laer aermawf-eu geuf le. Tiqghaq paq-anr ngaeqtov laer ngaeq-eu maqngeur aerkhawf, Miqyaer hawngae khawf nuima maqtsaq dur ngaq nae aer ngae. Miqyaer aqjeq-anr haw-a laer, nuima-anr haw-eu. Teumirnae aqduimaf-euq nuinoeq nuima dawqtawvluf Miqyaer siqnya jir-a. Aqgeu dzerdzaq-anr nae nawr mrlaw maqkaq, tiqkhaeq larkhaeq nawr mrnya taef-a. Aerkhawf Miqyaer nawq-anr guiqlanq pyeuf-ir ni arsiq siqle ni maqzmq nya. De, arlawq, haeqgar aertaq-euq lof-aer shiqshaq-eu maeqnan cantae-eu tsawrhaq Miqyaer nuima tsaqni maqmr nya. Tiqjeq-ir ghae nae maqmr pyeuf nya. Arlawq, aqduimaf deuq-aq, tiq hawr nyiq khawf maqngeur arlawq. Aqmeq. Nymq-mr smr-anr haw-ir ma. Saflar paw-euq tsawrhaq Kalizaq pyeuf-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-eu tsawrhaq smr jeq laer aer-eu khoer-aq tiq, mirtsaq-eu paw-euq tsawrhaq lawr, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu Kalizaq maqngeur-eu deuq. Nyiq, mirtsaq shiqshaq paw-anr byawq gha-eu tsawrhaq, shiqshaq paw-anr byawq gha-eu tsawrhaq, lawqcawq lawr kaqtong nar kaqtong-ir, paftiv jav nar paftiv jav, kirsaqmar janr nar kirsaqmar janr laer haiq lof-aer gar lawr. Ir gar coq nar coq, yoq nar yoq laer aer-eu deuq lawr. Aqni maeqcar-iq. Nar smr jeq tiqjeq nar beu saflar paw-euq tsawrhaq Kalizaq pyeuf-eu. 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 15 lafkhoer, saflar paw-euq tsawrhaq-aq yawqjeq navluf-anr tser mrnya-eu mae. Yawqjeq navluf-anr tser mrnya-eu mae, saflar paw-euq tsawrhaq. Tsaq-eu maqtsaq-eu, ngeur-eu maqngeur-eu, tser mrnya-eu. Aerkhawf aqyawf-anr-aq tiqghaq-iq maqtser mrnya. Tiqghaq-iq maqtser mrnya aer-eu hmq-anr bae lawr, aqkaq dawq heudawq-anr bae, uicuiv cuiv maqghov shaw lar nya laer เมื่อกี้เปิดอธิบาย เขาบอกว่า ไม่ถูกครอบงำด้วยการทดลอง jeq. Tser mr-eu jeq nae lawqhaw-eu jeq nae laer maqbi uvlanr taq nga. Shiqshaq aermawf nar maqtser mr lar aer-eu maqngeur, maq ทดลอง lar aer-eu maqngeur, แต่ไม่ถูกครอบงำ laer maqbi sheuqghae nga khoerdeuq nae. Khoerdeuq-anr ghaqler nya nga aermawf-eu geuf le. Shiqshaq paw daef-eu tsawrhaq. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf shiqshaq paw daef-eu tsawrhaq aer maeqsaef mya, nawmaf jaer cuiv maeq-aer noeq laf nya-awq. Saflar paw-eu tsawrhaq aermawf-eu geuf aqyuif aqnyir deuq de, saflar paw-euq tsawrhaq-anr tiqghaq nae-iq maqtser mrlar nya laer heudawq-anr bae, ไม่ถูกครอบงำ jeq, ไม่ถูกครอบงำด้วยการทดลอง ครอบงำ nar jeq-a laer moftsanq lawr, bmq laer moftsanq mawrlar taef-a. Arpya lur ya lor-eu jeq lor teu, nyaeqbanr nyaef-aer ngae khoerngae kavlar guir bawduir nae, darkawq-eu baeqdzaeq-anr paftawf nae uir laer bar noeqmawr nya maqsiq laer maqbi khawf kaq-eu. Yawqjeq yawq nae maqbi uvlanr lar-euq. Saflar paw-euq tsawrhaq de, aqyuif aqnyir deuq, teumirnae aqduimaf saflar paw-euq tsawrhaq, Kalizaq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer kurcawq le. Arlawq nar, Kalizaq aqjox-aer pyeufnya-eu la nar, Kalizaq aqjox-aer pyeufnya-eu la? Oejeq ngar yaerbof heu smq deuvluf bigui-eu tsawrhaq tser taq-iq de. Arlawq teumirnae, nymq-mr oejeq mai loq nya le. Ngar heulof ngaeqngaeq-aer jawr kaq-anr mai tiq ghaq bifnaeq-ir naeqlaf sher. Jawr ma lor, mai bifnaeq-ir naeqlaf sher. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Arlawq aqyuif aqnyir deuq, Kalizaq aqjox-aer pyeufnya-eu la laer lawr. Heugar-anr 1 Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 5 lafkhoer hawr-eu Lormav 12:2 lafkhoer hawr-eu Lormav 6:14 lafkhoer lof-aer aertaq arlawq. Aqduimaf nymrnov narhaq lar ma. Aerkhawf ni-aq, pyeuf-eu pyeuf-eu jeq aer-eu teu-aq, yawqha pyeufmawf-eu lof-aer pyeuf-eu gawr aer-eu maqngeur-a. Bar aqnyir za-anr jeq-aq, tiqpov bafnaeq-ir naeqlaf sher arlawq. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 5 lafkhoer arlawq. Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 5-eu lafkhoer laer aertaq nga lawr. Ngar aqgaf tsirni ni ma ma. Nawmaf tsirni ni zaqdeuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngar khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-aq, Tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqjawr nar, nawmaf tiqjeq-iq maqmr nya, maqjan nya. Aqmeq, aqmeq. Nuirka tawq nya mae arlawq. Nymrdov parbi guir siq gawr ma-aer gawr wa ngae ตรงนั้นเหมือนเดิมเนาะ. Aqjeq aer nya laer, tsawrhaq tiq ghaq-iq Kali-euq lafkhoer aqjeq-a maqjawr-euq ngeur nar, maqjawr-euq ngeur nar aqjeq-a arsiq maqsiq le nya aer-eu nga laq? Miqyaer nae armaf tsoftsaf nya laer, Kali-euq lafkhoer yajawr lar nga. Kali-euq lafkhoer gar aertaq-euq, Kali naeq-aer ya tsoftsaf-eu mae. Ya tsoftsaf-eu mae. Kali naeq-aer tsoftsaf-awr arlawq, Kalizaq pyeuflar-eu. Kali naeq-aer ya tsoftsaf-eu, tsoftsaf-eu laer aernar, khoerngae ngamaf nymr nga nymr jawr-eu pu-anr aer ma, ปางหลวง laer kur-a. Arlawq, ngaq ha yawzaq-anr ngae miqdzaq maqjav le, nymr keuvni maqjav siq. มีจ่ายไฟฟ้าเนี่ยไม่มีนะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังฝังเสาอะไร ดึงสายไฟอะไรอย่างนี้อยู่ Arlawq, khoerngae tirwir tiqpov hawle laer aer-eu teu, daqnyir ya shaq-eu maqngar le mawf-eu. แบตเตอรี่ หม้อแบต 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 khoerdeuq lawr laer, nyaefkawf-eu jeq yawner yawnav laer ghae jav mya-eu, nyoe laer ghae jav mae lawr. มันต้องเอาไปชาร์จกลางวัน keuvlar nar ชาร์จ uqcif paw haw gharduq laer ชาร์จต่อแถว ตู้ชาร์จ khawf pulan siq-eu nyiq hmq laer jav taq-awr. Khoer tirwir khoer hmq แบตเตอรี่ naeq-aer bi tsoftsaf-awr nae bi haw-eu gharduq khoernav keuvni laejae-eu. Tsoftsaf-eu aertaq bi daeflarni tsoftsaf gar aer nga. Bi daeflarni tsoftsaf gar. Mircif aer lof-aer arbawr duqcir-anr maqtsoftsaf nar beu yawshir mae lawr. Ngeur mya laq? Aqduimaf-euq arsaer heujir ni tiqsaer tiqjeq-anr maqtsoftsaf nar beu yawshir mae lawr. Arlawq, ngaq-euq ngaqmuiq tiq ghaq jawr-ir. Aqyawf-euq tsawrmyanr nymq-ar maqmuiq-eu jawr-eu jeq-aq, nymq-mr hawluf ngeur nar khawf noeqmawr mir-a muiq-or. Arlawq, ma mirkhanq-anr jawr-aq, ngaqmuiq biqnyaq laer kur-a. Ngaqmuiq biqnyaq lafnoer kof noer tsof-a le mawf-or. Aqkuir-awq kof noer tsof-a le. Aerkhawf artsaq gar arsaq saq-eu cartsaq-eu hmq heulof tsof gar nae haqgar tiq hmq laer ga gheu-a laer yawlaeq laeq laer. Saqguq maqtsof tsaf mirnae lawr, hawrhmq maqdaef-a laer maqdaef-eu saqjir tsof lafsanq tsof le gar nae, aerkhawf maqluv nya ler haeq laer ga gheu mae. Nar, ngar ngoer nar lawr, aqyawf bawkhanr ciqtaq nae haeq laer bi yeuf nuir-a laer nar bar-aer nya khoer laer nyaef nuir-a nyaef nuir-a ngaqmuiq de. Arlawq zawr noeqmawr nya laer nyaef nuir-a nyaef nuir-a heulof jawr-eu ma. Maqtsof tsaf-eu mirnae maqluv nya-eu laer nyiq paw luf laer ga gheu mae. Nar, aqkuir jir ni cartsaq kuir-aq laer tsofdov lef mae le. Aerkhawf maqluv nya nga. Saqguq maqtsof tsaf mir-aer, saqyoeq anr nga laer saqguq maqtsof mir-aer. Aqyuif aqnyir deuq, tsof tsaf-eu laer aer-eu teu-aq, zir bif-eu gharduq aermawf nga. Ngeur mae laq? ทุกส่วนเลยนะคะ Yawjeq majeq, tai tsawrhaq pyeuf ni khawf ni-aq, tai naeq-aer tsof tsaf nyani บัตรประชาชน ya jav-anr maqnga laq? โรงพยาบาล naeq-aer tsof tsaf nyani gharduq nawr ต้องมีบัตรทอง aq. Tsof tsaf-eu aer-eu teu aqyaer zawr ma-aer huiq nga. Kalizaq pyeuflarni shir-eu jeq-anr buq-ir ni kakhof-eu jeq za nyani Yeqsur Kali naeq-aer ya tsof tsaf nga. Arlawq, aqduimaf-euq nuijan aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer paq laer heujeq-aer maqbi jan mawf nya nga. ไม่อยากให้มีความเชื่อในแง่คิดของตัวเอง Aqjox-aer paq nga, yawqha-euq nuikhanr ตอบสนอง gharduq jan-eu jeq-aer maqbi pyeuf mawf nya aermawf-eu geuf le. Arlawq, nar nyiq jeq tiqjeq arlawq, tif, Kalizaq aqjox-aer pyeufnya la gar nae tif nar, Kali naeq-aer ya tsof tsaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kali naeq-aer ya tsof tsaf-eu mae laer paraer taq nga. Nyiq dawq khawf ni-a Kali naeq-aer ya tsof tsaf-eu mae jeq. Lormav sanqbof deuvma 12 deuvzaq 2 lafkhoer tiqpov gui naeqlaf sher. Lormav sanqbof deuvma 12 deuvzaq 2 lafkhoer laer paraer taq mae lawr. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq-anr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Uqsoe nar, aqduimaf arsiq siqle ni Kali naeq-aer ya tsoftsaf-eu. Iqnymr-aq, aqduimaf-euq daefzir heu muiq-eu lawr-eu jeq pyeufni, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawmuiq jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr aqduimaf siqnya lar taef-a laer mir-a lawr. Byan-eu jeq-anr aqduimaf siqnya lar taef-a laer. Ngaq-anr ghaq zalar-eu heugar heudeuq-anr nae ghaq zalar nar, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef jeq, heugar ghaq zalar nya. Mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef laer. Mirtsaqzaq nar, uqshoe aqduimaf nae naqba tif dzaw khoer, tsawrhaq ardanq bae-eu jeq-aq, mirtsaqzaq khoer aqjox ghae jeq laer. Aqjeq-aq, aqyawfmaf Miqyaer aqjeq-a jeq laer. ผิว เงินคือพระเจ้า Yawqjeq navluf pyur zani, yawqjeq navluf pyur zani, oe bardzaq-eu teu jir ni pyur zani, ghawq-eu jir ni pyur zani. Maqngeur laq? Zaq hawr aqma jir ni fawr-anr fawr-anr par shaq-anr siq pyur gharduq. Pyur nga aqyawfmaf-euq Miqyaer. Heu-aq mirtsaqzaq-eu nuinoeq, mirtsaqzaq-eu daefjeq daefkawv. Teumirnae aqduimaf-anr mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef laer, mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef laer, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq hageuf-awr nae aqjeq muiq-awr gaq-eu jeq aqjox ghae nga, hawr byan-eu jeq aqjox nga, aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu, aqduimaf yasiq-eu arlawq. Nar tiqpov siq, tiqpov parbi gui siq de lawr. Smr jeq tiqjeq, aqjox-aer Kalizaq aqjox-aer pyeuflar nya la tif, Kali naeq-aer tsof tif hawr nyiq nar Kali naeq-aer tsoftsaf-eu. Smr, Lormav 6:14 tiqpov gui naeqlaf siq lawr. Lormav deuvma 6 deuvzaq 14 bae laer par-aer taq mae lawr. Nawmaf zanrdawq-euq uqmov maqpar jawr-aer, guiqlanq zanrdawq-euq uqmov jawr-eu mirnae, iqbax nawmaf-anr maqpar mrlanr luf mae. Zanrdawq-euq uqmov maqpar jawr-aer, guiqlanq yawdzanr-eu uqmov jawr nae, iqbax aqduimaf-anr maqpar uvlanr luf mae jeq. Heugar aertaq-euq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoeghoe-aer yadaef-eu mae jeq. Kalizaq pyeuflarni Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoeghoe-aer yadaef-eu. Zanrdawq-euq uqmov maqpar jawrni aer khoer aqjox-aer gar aer nga. Arhu Morseq-eu zir-anr cuiv aqduimaf noeqkhof-ir kar-eu arlawq. Morseq-eu zir Morseq nae bof nga. Zanr khoer Miqyaer nae aernaeq-awr bibof-euq mae. Khoerngae zir-anr tsaqni de. Heulof ya aer-a. Khoerngae zir-anr tsaqni arlawq. ตาต่อตา ฟันต่อฟัน laer nga. Nawq-euq myavnuiv-anr lavnar nar ngar nawr jir lavnar-aer maqlaeq-a jeq. Teulof nga. ตาต่อตา ฟันต่อฟัน aer-eu teu, nawq-euq tsawrhaq-anr lavsaef nar nawr jir beusaef-eu maqlaeq-a laer. Heu-aq zanrtaq khoftaq, zanrtaq khoftaq laer, saqbaqtov ngae nan-aq, kuirtof heu siqtof ciqnya taef jeq. Heu taf kaq-aer nar, maqcan khmq-a laer. Maqngeur nar, khaqlo tmq yur nae darbi tiqbi, armanr biqkaq nya khoermanrni cannya taef-a laer. Heu-aq zanrdawq khofdawq, zanrtaq khoftaq. Aqgeu nymr davler maqkaq aqlaf yajuif, aqkuir yajuif laer ghae jav mae lawr zanr. Arlawq laer, arhu heugar-euq zanrtaq khoftaq khoer, iqnan keuvni zmq tiqdeuq navnav jawr-a siq. Arlawq, aerkhawf nymq-aq muiqdav lar taer taeqluf nga. Guiqlanq yawdzanr-euq dzerdzaq-anr laer mawrlar luf nga. Ghawqmya gar aqbur deuq heulof-aer davlar-awr nae, guiqlanq dawqmaeq gar maqhageuf nya-a siq. Ghawqmya gar aqbur deuq-anr hawteq luf-a siq. Ghawqmya ghaq zaqmiq aqbur-anr hawteq luf-a siq. Arlawq, heugar heu-awq janbanq janlaeq-eu gar ir ur-a. Arlawq, aqbur nae yaqmiq aqbur-awq maqtawq ni laer aqkar dawq jav ngeur mae laf. Miq aqbur-awq maqtawq ni laer aermawf nar, iqnan aqli deuq-anr daeq-eu maqngeur. Arlawq, heu-aq aqli deuq nae taef-aer ngaeq-eu maqngeur. Aqbur deuq jir nuiq-eu jir ni heulof urluf-a siq aermawf-eu geuf le. Yawqhar yawqha dawr-aer kar taq-euq jir ni jawr nga. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawrlar-awq. Zanrtaq khoftaq-euq uqmov maqngeur. Tser jeq yar jeq taqtaq-a. Morseq nae aqyawf jeq yawq pirma-euq kaer, pirma-euq dm ghaq dm lmr khoertaef khawf nae-aq, aqyawf jeq yawq maqkuf nar-awq maqdm nya nga. Aqgeu jeq iqbax mrlaeq nar khawf, aqgeu jeq yur nae lawrlar-eu laer ya aertaq aertaq le. Khoerjeq maqjav nar-awq maqgeuf nya laer lawr. Lawr-eu jeqzaq khoer jir ni shawrjaev ni yapyeuf-a laer shawrjaev nav nar nav cawv-ir, pyur nar pyur deuq-ir, tiqjeq-iq maqbi keuq ni laer haer heujeq-aer hawr hawr hawlef nar zanrtaq khawftaq khoer aqjeq-anr caev keuq-ir nga nar, aqduimaf-euq aqkaq zanr gar caev keuq-ir-a. Aqyawf jeq yawf teu aqduimaf aqkaq zanr gar caev keuq-ir-a. Lawrkanq de, lawrkanq teu nar ngar nmr-aq lawrcif-euq nymr-anr gar maqdaef anr le mirnae, teunav nar maqsiq nya nya le. Lawrkanq laer jav nga lawr, pu-anr maqanr ler-euq khoer lawrkanq laer jav mae. Lawrkanq-anr ya can caev mae lawr, lawrcif-eu pu le anr nar. Ngaq ha yaerbof dzaw ngae, mirtsaq navli tiqpaeq zaqlar nae maeqlar-aq, มันเป็นวิชาที่ haeq laer arbar war nae laqkhaq caer guiqlanq dawq naeq-aer bi caev tawf ler-eu laer heu arbar pyeuf-a. Nar ngaq-anr-euq cof nar, lawrkanq za-iq le. Lawrkanq nar ngar arbar bof yawcav-ir nae, tsawrhaq-awq ni shaqjir maqtsof ni shaqyoeq taef-aer deuq lawr, caevkanr nyiq kanr smq kanr laer, yawf awq laer lof janr nae can ma-a. Lawrkanq jir ni tav laer, laer kawv caev-awr laer janr gha nae aqgui duidui dui laer janr nae lof sanq le. Or, yawcav nga jeq. Paqlaq beutof mae lawr lawr, yawmuiq jeq taef ngaeqnaeq laf mae-awr. Nar อธิบาย sher laer la ngaq bae อธิบาย sher laer. Aqjox-aer janr nae teu aqkaq-eu zanr teu aqduimaf-eu naeq-aer yurtaf lar nya paq nga laer. Ngar arciv sharnoeq ma. Aqjeq mirnae nar ngar ไม่มีความรู้เกี่ยวกับอะไรพวกนี้เลย. Aerkhawf ni-a ngar tiqjeq siqnya-eu nar, aqyawfmaf pu le anr nar lawrkanq-anr gawr nae laer maqir caev-eu ngeur nar, maqbi lar ur hmq-a laer nmr siqnya taq-ir. Nar teumirnae ngar haeq laer tsaqler jeq mya laer noeq nae heulof ngaeq-euq ma arlawr. Mqtav mirkhanq-anr le jir ni Yeqsur Kali-anr maqghoe nar maqle nya laer naeq nga. Khoerlof-aer ciqcaev nya nga laer. Kali-eu jeq Kalizaq maqngeur lawrcif deuq-anr guiqlanq dawqmaeq-ir nar, aqjox maeq-ir le laer aer mirnae lawr nar ngar-aq tov aernaeq-euq ma. Aqyawfmaf pu le-anr lawrkanq-anr maqir caev nya lof-aer, Yeqsur Kali jawrgar le-eu jir ni, Aqda Miqyaer jawrgar le jir ni Yeqsur Kali maqhageuf nar maqle nya laer lof maeq-ir ma laer aernaeq ma jeq. Tsaq mya laer mae. Aqduimaf yawrnoeq nya mawf. Yawrnoeq nya. Tsaq mya arlawr. Yawjeq navluf haeq heugar Miqyaer nae aertaq-euq khoer zanrtaq khoftaq khoer yawmuiq-aer sar sawr lef nar de tiqkawv tiqkawv nawr shawtser nar, aqduimaf aqkaq zanr tav tav caev keuq-eu jeq-a. Teumirnae khoer dawqtawvluf Miqyaer nae panmaeq nga laer parmawr lar siq. Ngar heulof ngaeq nar nawmaf-anr อาจจะดึงไปผิดนะ ไม่กล้าพูดขนาดนี้เท่าไหร่. Aerkhawf ni-aq ngaq nae dzaw laf-eu jeq aer le. Tiqkhof bala 12 siq teu 12 poeq lawr, aqyawfmaf jir 12 beu jav beu. Teumirnae haeq lawr-eu shaer-eu yawshawr jeq maqngar maqya lawr maqngeur ya laq. Lawr-eu jir ni, yaciv yaciv maqshawr-eu ngeur nar maqgeuf nya-anr maqngeur ya laq. Tiqkawv mae haeq gawr jir ni lof-aer taq-euq beu yaerbof lafkhoer tiqbyan tiqlof-anr. Khoer-aq zanrtaq khoftaq, nar guiqlanq yawdzanr Yeqsur Kali nae mrshir le-euq taf nar, darkawq lafyaq khoertav kar mrshir le-euq taf nar guiqlanq yawdzanr uqmov jawrlar ngaq dui pyav. Guiqlanq yawdzanr za nga. Guiqlanq yawdzanr za-eu yawqjeq navluf-eu gharduq Yeqsur shirdan maqde laer. Yeqsur Kali yawqjeq navluf-eu gharduq shirdan ni คุณสมบัติ arnavni anr nga nar aqyawf-aq Miqyaer pyeuf nga. Yawshawr nga. Aqdui-anr bae-eu ghaq pyeuf nga. Miqyaer-euq zaqyo tiq ghaq taef nga. Iqbax tiqpawf-iq maqanr nga. Tiqpov lawr-euq teu uqmaq maqbyav yazir gmq nga nar, gmq-eu Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr taf-aer mq-eu uqmov-aq, tiqmyanr-iq baoq maqjav laer yaerbof lafkhoer aertaq. Arlawq teumirnae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr zmq-awr naef saqdaq-anr tae laer, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nawr taqler laer aqjeq mirnae dawq bif nga. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr yawqjeq navluf-anr ghaqler jir taq-euq mirnae. Arlawq heu-aq guiqlanq yawdzanr. Guiqlanq yawdzanr khoer aqjeq-a, Yeqsur Kali nga lawr. Gawrliqtu sanqbof lafkhoer uqshoe aqduimaf nae aer-eu, Kali shirdan-euq garkawv laer aqduimaf nae gui-eu khoer, Gawrliqtu Kalizaq armur deuq maqghov shaw nya nga nar, ghawqmya ghaq maqghov shaw nya nga. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv 1 Gawrliqtu maqlof ni 2 Gawrliqtu bof nga. 3 Gawrliqtu jir jav-anr siqjeq byov-ir nae maqngeur nmr-a. ประวัติศาสตร์จริงๆ Gawrliqtu sanqbof teu smq pur bof-aq jeq. Aerkhawf tiq pur-aq povmawr nya nga laer aer nga cawq. Sawr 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 lef nar Lormav teu 3 Gawrliqtu pyeuf nga. Aermawf-eu tsawrhaq khawf jawr-a siq. แต่มันไม่มีหลักฐานไง หลักฐาน maqjav mirnae lawr. Teumirnae maqghovshaw nya-ar deuq ghovshaw nya larni yalaejae nga lawr. Yajan sawr nga lawr. Guiqlanq yawdzanr uqmov aqduimaf za jir ma. Yawqghaq navluf guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof, yawqghaq navluf de. Nawr yamyaq nawr yacuiv Miqyaer teulof maqbif taq. Yawqghaq navluf-anr aqyawf tiqdui bifnaeq jir taq. Teumirnae ngar guiqlanq maqbaw nya laer taqngae. Ngar aqcawq lof-aer maqpaer nya laer taqngae. Arlawq, nawr tiqghaq naeq-aer ciqcaev maqlof-a, nawr hawr Miqyaer uqshoe ngar aer ma lawr. Anr heu tiv-anr bi yawf-eu heu, Miqyaer ngaq-anr maqlav lawq nar, ก็แล้วแต่พระเจ้าจะให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ แล้วแต่เลย Arlawq, teumirnae aqnymr-aq aqduimaf guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawrluf le. Guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer jawrluf le, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, heulof-aer aer-euq ngeur nar, dawq tiqdawq-anr noeqmawr-ar nya. Guiqlanq yawdzanr za-euq mirnae aqjeq khawf ngaeq nga jer. Aqjeq khawf mr-a jer. Maqguv nga jer, guiqlanq yawdzanr za ma laer. Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer aqjeq khawf ngaeq ngaeq-aer can nga jer. Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu nar jeq mr-awq maqlaeq-a laer aer mr can nga jer. Jawr mae laf, jawr mae laf, heulof ghae-eu. Jawr mae, jawrganq-a, jawrganq-a. Heu hmq nar อันตรายนะคะ ความคิดนี้ Cawq dawq nae nar เบอร์อันตรายมากๆ เลย โคตรอันตราย laer aer nga lawr. Heu hmq de, yayan-aq. Guiqlanq yawdzanr uqmov mirnae ngaq-anr tiqghaq nae bi ทดลอง hawlar-eq. ตอนนั้น ngar กำลังฝึกงานอยู่นะ เป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่ที่คริสตจักรเชียงใหม่เนี่ย มีพี่คนหนึ่งมาถาม พี่คนเนี้ยเป็นลูกสละด้วย ตัวแกก็เป็นผู้รับใช้ด้วย ผู้รับใช้เก่า laer ya aer nga lawr. Nar aqyawf-euq saevdzeuf nar, maqoer jeq lawr, คนโสดอะเนาะ มันต้องหาอะไรที่มันแก้เหงาอะไรแบบเนี้ย Heulof-aer garkawv mrlaf-euq nar, วันเสาร์ ngae mir เต็มที่ nga lawr, jawrnan nga nan bawq duq tanqnymr lar nga lawr, nar ngar jawrgar lar nae ngaeqcawq lar le. Aqbur dae ma-awr, aqbur dae ma-awr laer kur mae. Aqbur dae ma-awr laer-euq, ardov heulof lof janr-euq ngeur nar, iqbax pyaeq mae laq? Ardov lof lof janr nar seqbur lanma ya anr-ir mae laq? ชอบมาถามแบบเนี้ย Nar, tiqpov narhaq maqaer khof, nyiq pov narhaq maqaer khof, smq pov tiqpov aqyawf haeq laer-a, mircif ardov heughaq heughaq naeq-aer yuf-ir laer. Heulof ghae-eu Yeqsur Kali-euq siq ardov tsiqshawr mae laq laer. Nar-aq, ngar jir aqyawf-anr narhaq naeq ma. Nawr aqjox noeq nya haw laer. Nawr aqjox noeq nya haw laer. Nawr ngaq-anr narhaq-eu dawq teu nawq-eu nuima bi sarlarni narhaq-ir laq? Maqsiq nya mirnae narhaq-ir laq? Ngaq-anr nyaeflaeq gharduq narhaq-ir laq laer narhaq naeq nga yawf-aer bae lawr. Marmar dir noeq nya lawnmr-aq, พี่ไม่ควรพูดแบบนี้ aernaeq nga. พี่เป็นผู้ใหญ่ laer lawr. Ngeur mae laq? Yawqha lawbaer yawqha bafdov bafdov-aer, yawqha nuima nar-eu jeq khoer aqjox janr nae หาที่ปลอบใจ nga laer ngaeq-eu khawf lawr. มันไม่ผิดนะ ถ้าตัวเองสำนึกจริงๆ noeqpov noeqpar lof mir-a laer iqbax sarpyaeq-awr nae saqlaq naeq-aer jacawq le nymr lawr. Aerkhawf nae yawqjawr navluf lof taef-aer ngaeqlar mirnae ngar รู้สึกว่า ไม่ค่อยน่านับถือเท่าไหร่ Aqnymr-anr maqpar jawr-aq de aqyawf lawr, aqyawf Miqyaer naeq-aer jawrler-aq, aqyawf shirdzeur-aq. Arlawq, mirnae heubeu jaqbyaq-eu jeq pyeuf ma lawr. Guiqlanq yawdzanr za-euq mirnae yaeqbawq saerlu-aer taqdaef aer le. คลิป tiq คลิป jav เป็นการให้ความรู้ Ngaq-anr ghaq zalar mya. เขาบอกว่าอย่าล้อเล่นกับชีวิต อย่าล้อเล่นกับชีวิต Yawqha-euq daefzir-anr aqmuiq taqmuiq jeq. Yaeqbawq saerlu-aer aqyawf nan yawf daefdzae le, jawrdzae le, jawrjir le laer lawr, daefdzae le laer taef. Arlawq, heu aqduimaf-anr ghaq bif ma. Aqduimaf guiqlanq yawdzanr za-euq tsawrhaq le. Guiqlanq yawdzanr za-euq lof-aer daefgeur-awq, daefgeur-awq. Arlawq, nymr heugar aqduimaf tiqkawv lof-aer yadzaw lar-eu heujeq guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu beu. Daefgeur kar-eu laer kurcawq ma. Aqduimaf nar, zanrtaq khoftaq uqmov maqpar jawr ma. Tiqjeq-iq nawr ngaq-anr maqpar guqdzaq lar nya. ยกเว้น nawr ไปเกี่ยวข้องเองนะ Arlawq, ngeur mae laq? Nawr มาเกี่ยวข้อง ir nar tiqjeq maqpar guqdzaq lar nya. Aqjeq naef lafpyeuf paer sheur aqjeq-awr jir ngir ไม่จำเป็นต้องกลัว Arlawq, tiqjeq maqguqdzaq lar nya. Guiqlanq yawdzanr za dzeur-iq, Yeqsur Kali nae ghaqler jir-aq. Arlawq, teumirnae Kalizaq aqjox-aer pyeuflar nya nar smr jeq, smr jeq aer teu beu nyiq jeq laer ya aer nga lawr. Kalizaq aqjox pyeuflar nya-euq aernar, Kali naeq-aer tsoftsaf-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov jawrlar-euq arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoeghoe-aer aqduimaf daef-eu. Ok, Kalizaq pyeuflar-euq tsawrhaq aqjox ghae aernar, tiq, yawshawr saflar tiqbyan ni daef-eu mae jeq. Yawshawr saflar tiqbyan ni daef-eu arlawq. Yawshawr saflar tiqbyan ni daef-eu nar, aqjox ghae gar aer la? Yawshawr saflar tiqbyan ni daef-aer aqjox gar aer jeq-a. Aqduimaf sharnoeq ngae, yawshawr saflar tiqbyan ni daef-aer heu aqjox gar aer nya. Aryamq ghawqmyani jav nga siq ma de, aqloq. เวลามีเยอะอยู่นะ เวลาของงานเนี่ยใกล้จะจบแล้ว Aer-awq nawmaf-anr aryamq shar ma lawr. Yawshawr saflar, aqloq, aqloq. Yawshawr saflar tiqbyan ni daef-aer heu, arlawq. Aqjox ghae gar aer jeq nya, yawshawr saflar tiqbyan ni daef-eu. Kuirtof ciqlaeq-ir mir-a laer ngeur nar, bo yawshawr saflar-eu dawq gaqlar mir-a lawr. Heugar cuv taeq-awr nae, gawrlar faq nuinanq nuiyu taq-awr nae euq Miqyaer heulof-aer mir-a laer. Aqjeq janr khawf nae Miqyaer-or, Miqyaer-or, aqjox janr paq nga laer Miqyaer nae bisheuq ghae. Arlawq, heu-aq yawshawr saflar tiqbyan ni daef-eu nar, nyiq jeq tiqjeq nar yawshawr saflar sheuqghae-eu maeqnan cantae-eu. Yawshawr saflar sheuqghae-eu maeqnan cantae-eu. Yawshawr saflar tiqbyan ni daef-eu aernar beu, heulof-aer ghae mae, heulof-aer ghae mae laer ngaq-anr maqaer nya nya. Aerkhawf nae ngar ตัวอย่าง aernaeq nya. Yawshawr saflar tiqbyan ni daef-eu tsawrhaq ngaq nae mawr-eu, ที่งา รู้สึกสัมผัสได้ว่า heughaq nmr-aq, yawshawr saflar tiqbyan ni byan-awr nae daef nga laer lawr. Ngaq-euq dawqpae jawr-eu ardanqbae ghaq nar, ngaq dawqpae taeq ni jawr-eu aqda saqlaq lor. Aqda saqlaq lor nar, arlawq, aqyawf-euq แบบอย่าง nar, ngaer lov dzerdzaq-anr lawr, aqyawf ให้เวลาเราอยู่กับตรงนั้นนิดนึง นิดเดียว Miqyaer guiqlanq yawdzanr nawq-anr teu maqtser biftaq. Haeq heudawq aqda saqlaq lor, ngamaf เจ้าหน้าที่ deuq heulof jawr-eu heu nanqsaev taef beu. Tiqsaev lof-aer taef-aer durler jir-a. Arkhof-awq teumyav myav maqmyaq, teunav nar maqkar, haeq heu saev taef-a ngamaf heugar jawr deuq nar de. Nar teumirnae อารมณ์ lawr, ปะทะกันมีบ่อยมาก Nar tov องค์ประชุม gar jawr nar, myavbir laev-eu lof ngaeq ma ngamaf jir ni. Cae paq tsaq nar cae จริงๆ Heulof maqghae nar, aer-awq ngamaf-euq tiqjeq nar, yawshawr saflar byan arbar heu mawrlar-eu, เมื่อเราพูด ngaeqdov ghae nar, yawqha yawlaeq mawrlar, cawq yawlaeq mawrlar. Aqjox janrpaq nga laer hmq dovlar nae, Miqyaer-or laer tanqshar lar-awr, ให้พระเจ้าจัดการตรงนั้นน่ะ Nuima nar-eu jeq maqbi pyeuf-ir ni lawr. Haeq arbar heu zawr muiq nya. Arnavni ngor ngor shaq-awq jir ngir aqda saqlaq lor nar lawr. Ngeur mae. Nawr nar-eu teu ngeur mae. Tsaq mae. Tiqhaeq lar-aer taef พลิกกลับมาที่กำลังของพระเจ้า Heu-aq yawshawr saflar-euq lafkhoer tiqbyan ni daef-eu tsawrhaq. Ngaq ha-anr mrmaeq nya-eu khoer-aq, aqyawf ha khoerlof pyeuf mirnae mrmaeq nya le. Arlawq, nar nyiq ghaq tiq ghaq-eu nuima lafkhoer aqnymr keuvni ประทับใจ arlawq, ngamaf อาจารย์ ngar BIT gar jawr ngae, อาจารย์นันทิยา อาจารย์ aqyawf nar เป็นสาวโสดนะ Kof tser shif tser dzaeq taq nga. Shif tser dzaeq taq-euq aqyawf jir ni tiq ghaq ไม่เคยเหงาเลย ไม่เคยรู้สึกว่าโดดเดี่ยว Aqyawf gharduq nar lawr, ghawqshaq shaq-aer yawqha taef-aer nya or-e, heulof ya shaq mae ngar laer jir maqkhanq lanr nga khoer yawf. Tiqdawq ngaeq-a aqyawf, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr mae laer. Shu ngaq nae aer, Miqyaer aqyawf-anr ให้ของประทานในการอยู่โสด พระเจ้ารับรอง aqyawf mae jeq. Tiqjeq maqguv nga, yawshawr saflar lafkhoer daef-eu, ngaeqdov lef-eu tiqdawq khoer-aq ghaq bif-eu dawq taef-aer pyeuf-eu. Arlawq, ngar jir ni laejae ma. Yawshawr saflar-eu lafkhoer tiqbyan ni daef mawf mir-a. Daef mawf mirnae daefni gharduq laejae ma. Har ghaenya-eu lof-aer, arlawq, ngar har mrnya-eu jeq mrluf ma. Arlawq, heu navmaqtser artiv gorlar ma laer jir noeqtmq ma, iqnyir deuq ngar jir. Arlawq, yawshawr saflar tiqbyan ni daef-eu nyiq jeq tiqjeq nar, yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae daef-eu taef-aer maqngeurni, yawshawr saflar maeqnan cantae-eu, yawshawr saflar sheuqghae-eu maeqnan cantae-eu, yawshawr saflar sheuqghae-eu maeqnan cantae-eu. Bi tser mir-a lawr. ตาราง bifnaeq nga de. ตารางให้ก่อนเลยนะ ทำตารางออกไว้ก่อนแล้ว 4 ปี 4 ปีเลยนะคะ ล่วงหน้าแล้ว janr taq jir ma. เพราะว่า ngamaf tawr saiq ปฏิทิน nawmaf zeur gar teugar jav jir-a, ก่อน ล่วงหน้า ล่วงหน้า ngae, 4 ปี. Teumirnae nawr bawqtov tov ya mae. Naqyaf khof khof lan ni-euq gharduq heu ngae nan-aq gar ya dzaw lar nga de laer lawr. Bawqtov tov เสร็จสับเรียบร้อย Aryamq tsaqlar nar aqjox ghae-a. Ghawqmya jeq tser mr lar mq nga laq. Nar yawshawr saflar gawr ngaeq lar mae lawr. Yaerbof ya dzaw ler-a de laer. ประทับใจครอบครัวของดูผาอีกทีหนึ่งนะคะ Gawr ya paq comq ya-or maqir nya laer gar noeqtsaev naeq lar-euq อย่างเงี้ย Yawshawr saflar sheuqghae lof-aer noeqtsaev naeq lar-euq. Muiqdzaeq dzaeq-eu jeq aqduimaf tsergeuf. Heubeu yawawq awq laer ghae jeq-aer ma lawr. Ghawqmya dzerdzaq-anr nawq-eu ngaq-eu lafkhoer yawshawr saflar ngaeqlar mae nawq, nawr tser nyani. Teumirnae yawshawr saflar sheuqghae-aer maeqnan cantae-awq laer heulof-aer ghaq bif ma de aqyuif nyir deuq-or arlawq. Jir jeq nga haeq jir nga อันนี้เป็นการสรุปนะ Mirtsaq khoertav-eu tsawrhaq smr jeq jawr nga. Tif, aqjeq nga laer tif aqjeq nga ma-awq. Aqghoe, ya of-aer keuvlar mae, ya of-aer keuvlar mae. Hae, tif aqjeq nga laer. Shiqshaq paw-eu tsawrhaq Kalizaq maqngeur-eu deuq. Shiqshaq paw-eu tsawrhaq Kalizaq maqngeur-eu deuq aqjeq mr-a jeq sarkawv pyur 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 deuq-ir. Nar nyiq jeq tiqjeq lar. Shiqshaq paw byawq-eu tsawrhaq, Kalizaq geuf-eu geuf-eu tsawrhaq. Aqduimaf Kalizaq geuf-eu maqngeur lawr. Shiqshaq paw tsawrhaq khawf maqngeur lawr. Aqmeq. Aqmeq. Smr jeq tiqjeq lawr nae, saflar paw-euq tsawrhaq, Kalizaq pyeuf-eu tsawrhaq. Aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu tsawrhaq, saflar paw-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Yawqghaq navluf-anr arlawq, Miqyaer bosav luf laer ma haqgar keuvlar-eu heusiq nar, 12 siq bala nar aqduimaf ตาราง maqjav nga. ไม่มีตารางของเดือนธันวา Aerkhawf nae tiqsiq bala-anr aqduimaf ya oe nga lawr. Teumirnae 12 siq bala-anr aqduimaf yawbui Christmas jav lof-aer yawqghaq navluf-anr maeqhu pawnae lawr. Merry Christmas laer naeq ma de, Christmas yaq-anr laqkhaq caer-awq laer lawr. Maqmuiq maqjaq-eu jeq lawr. Khof oe gar bidzae yaf-ar nae, khof siq lafkhoer kuirtof ciqdav lef ma de. Yawqghaq navluf, aqduimaf tsawrhaq smr jeq-anr nae smr jeq tiqjeq-anr tsergeuf kar-eu. Saflar-eu tsawrhaq artiv gor larluf arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, naqtawq siq-awr le arlor-awq jeq jeq beuq-eu ngaq guiqlanq jir maqshar siq-or, taqgar saef mir-a. Heujeq arlawq gawr, saqlaq saqsoq tiqpov lar dav-awr nae.